No nii, oleme siin sündmuskohal. Toimumas on suur põleng Krabi külas. Võib-olla öelda Krabi ajaloo üks suurimaid põlenguid. Põleb tööstushoone. Kohe näete. Algust saame tutvust selle pilvega. Pilv on tõesti jõhker. Ja siin on põleng. Kohal on Võru päästjad. Kohal on Rõuge päästjad, nagu ikka. Kas siin midagi päästa enam annab, ei tea. Saepuru on palju siin näha. Tegemist on ilmselt saekaadriga. Rääkige, mis see hoone siin oli, mis juhtus? Siin oli siis puidu tehas, siin toodeti puidu küttegraanuleid ja töötaja sõnul oli siin mingi plahvatuskend ja äkki oli kõik leekidud. Ei tea. Aga millises hoone osas plahvatus oli? See on päris pikk hoone. No see oli siin kuskil, see vahepeal kuskil katuse peal oli mingi plahvatus ja... Tuli see kiiresti edasi levinud. Mitmele kohalikule inimesele tööd pakkus see ettevõte siin? Ei oska öelda. No, 23. Ja, isa ka nüüd tööga ilma jäänud. Isa töötas ka, jah? Ja. Suurimaid tööandjaid siis siin? No, peale kooli võib öelda ka nii küll, jah.